Hapon, medyo nagkataga uran-uran sa satuya gabos maray na senyales tabi iyan tatanems na medyo malipot-lipot digdi sa satuya. Ang gustong sabihon, high pressure kita tabi naglilikay ang bagyo sa high pressure. Good afternoon. Ang pagrespeto mi na naman sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia. Kasabay dyan ang paglaom na iguana po ning resulta sa maghapon tang pagpagal, trabaho, diskarte, hinguha, sakripisyo asin iba pa. Sa paagian kan padagos niya tong panarig asin pasasalamat ipakimaherak sa mahal na Diyos. Programa naman tabing Bicol Target. Minalaom na sukadakol na nagdadangog kasubago. May nagtitext, may nagaapod. Magdiretso man lamang tabi. O may natada man po na mamuyang magantabay man. Sundo alas 5 hapon. Sarabay-sabay man kita sa ibang manaklasing presentasyon kang programa. Pag uri-restorya kan mga issues. Pag butingkay, editorial, analisar asin iba pa. Mantang yaon dyan ang report sa luwas, itataukan sa tuyang pag-iriba sa pangenot ni Chief Jimmy Nasalita. Pading Jimmy. Kumpadreng Al, Wading Jomar Bien, Joshua Bino, Angel Mustaza, Karen Nicole Ala. Sa Manibela si Henry Mata. Mantang sa Master Control, yaon dyan ang sa kuyang kapartner sa AM Band. Ililuwas ang boses mi dyan pasiring sa manlain-lain na lugar digdi sa Albay. Pagtareng na probinsya sa Laog kan Bicol, imaging sa luwas kan Rehiyon 5. Dyan sa indong mga radyo. Tatanems Flora. Epektibong maray tatanem so mahika medisina. Sarong laag sa nataka saro igwa na naman ako digding nagtubo baga so yan na mouth sore nga ni Tatanems, very effective na maray. Mahika Medicina, care of Tatanems Flora. Mga arin ma-order naman kita Tatanems tabi Mantang ang nagdanavigar sa air lanes o kaya sa internet lanes yaon dyan ang sa kuyang kapartner Jerome Nico Martinez. Broadcast ni Mantabi internet worldwide netwide sa paagi kan DZGB News Online and sa YouTube DZGB Legazpi City. Sa newsroom ang yaon dyan ngunyan na nagsusumada kan mga istorya si Madam Shia Leron and si Jen Matthew Balyeran. Siyempre, Jimos Barrios nagmamonitor man yan, nagsusumada. Si Nicole, may kompa, may officially pa si Nicole, And siyempre, ang gabos na iyan sa supervision, asin pag-aantabay, pagdidirihir kan sa mo yang News Director Mardela, ang matatag. Ako mapuan sa indong servidor sa radyon sa indong pang Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, si Pio Fernandez. Good afternoon. Igwa lamang ning mag-text or mag-chat na yaon nagantabay, maugma man ako kaan. Maski ba ko na masyado kadakulan baga, so nag-aragaw pag-apod. Makalusot ko sa nang saro dua, makusog ba ng buot kaayang Tatanems sa programang Bicol Target. Ang number ko tabi 0942-670-1195, 0942-670-1195, and 0966-730-115, 0966-730-115. Migong King na Rehinaldo, Diyos marahay na hapon, tabi watching from Bunker 1. Yan, sa Messenger. Permi iyan tabi, si Migong King, and ko kitang saro na nagpaabot sa Messenger. Ang Messenger ko tabi is Pio Fernandez. Hanapon lang nindo, Pio Fernandez tabi. O meron isa, naka-silent mode pala ito, taikwanta. Igo maning dua
puro ini sa Bagyo kan. Tabi Tata Jerome, puro sa Bagyo yung query, dua ini from Kamalig and udig di sa Legazpi. Oo na, nakuha ko na. Nahali ko na sa pagka silent mode. Yan, nagtanog na. Sige po ang Buro Brown out dahil sa Typhoon Tino. Yan. Sa Maragondon, Cavite. Ayaon siyo sa tuyang kunyan. Barkadang driver sa Maragondon, Cavite. Listening from High Tone Construction 8057. Yan, tabi. O di ilaw ta mo na mga report diyan sa luwas. Diyan sa Puting Daga o 599. Good afternoon. Yan 599 mga parada kagayon kay ni hayaw sana sa periphery sa sentro kan Legazpi o sa harani sa sentro mga paraan tabay ta. Paburuban out da sabi ni 6459 dahil sa Typhoon Tino. And diyan sa Puting Daga 599. Nagdadangog tabi through radio 998 Sir Pio. Thank you so much tabi. And sa Puting Daga yaon diyan. Ito may si 998 nagdadangog through radio. Thank you so much tabi. And tama itong sunako anindong kuan number. Andito po kami nagdadangog sa imo sa Tahian. Si Ate Vanji and Ate Ems sa likod kang Divine. Yan, sa Elevans tabi. Good afternoon diyan sa Indo. Tuloso naghapot kan sa Bagyo. Taod-taod tabi ta sa tuya yan na pag-uri-istoryahan. Mientras tanto, day maghali hata sa Bagyo tabi. Importante yan, maaraman taan, makampante taan boses o kaya ang tawaan banwaan tabi. Nasa linya muna, ang mga reports dyan sa luwas, naka-ready si Compadreng Armario, aramon tan sa iyang inisyal na informasyon. Al Armario on the spot report. Compadreng Al, good afternoon tabi. Salamat Padi, good afternoon. May plano ng mag-dry run para sa solusyon kan traffic digdi sa Legazpi sa mga masunod na daw baka sa sunod na simana. Iyan ang napagkaramanan sa ginibong traffic consultative meeting ngunyan hapon ni Alcalde Hesiam Ismael presente ang nagkakampirang mga departamento kaya ahensya de gobyerno diring kan PNP ang LTO ang iba pang sektor siring man pati naman kitang media yan man si VP Henry sa pag-uroron tabi pa dakol na mga proposal base sa inot lang na pagkasunduan sa traffic consultative meeting kaninot na meeting ninda na igwak yung mga lugar na dapat maayos talaga ang traffic sa pagikan na iba mga proposal. May mga parte digdi sa area kan Legazpi na talaga nagkagawanin traffic na babawalon ang mga left turn. Tigadala niyan saro-saro. Pinagpresentar ni City Councilor Attorney Bots Lucila bilang chairman kan Committee on Public Utility. Ang sistema sa planong dry run tabi pa din, kiinuton ko na so nagkaduang area, ang primerong target iyan na corner kan Rizal, pasisiring bagaduman sa Barangay Dapdap, and dyan sa may corner Rizal Street, and pasirin dyan sa Barangay Rizal, sa may duwang gasoline stations dyan, na nagkakaigwa talaga ng traffic dyan, lalong-lalo na pag rush hour dahil sa kumbaga buwelo sinda mag-left turn, so halidigdi sa Dapdap area o Rizal area, left turn sinda. So halima daw sa may Tanchuling, pwede mag-left turn, pero nagkakampira sa mga proposal kaya na haliyo niya na mga left turn na yan, tangani na makabulo-bilo ang traffic. Pero depende yan sa bagay resulta, kanigibuho na dry run. Kaduang target nabi pa iyan na sa may SM, grabe ang traffic dyan.
lalo pag rush hour dahil sa cross baga na tinampo dyan. Minsan dahil nagbibirigayan, kaya nagkakaiguanin na heavy traffic. Pero ang duwang area na yan, yung una ni Inoton sa mga masunod, sa iba man na area na may kanya-kanya man iyan na proposal base sa pag-aadal kan Traffic Consultative Council. Kaya paramihan sa sunod na simana, sigalaw man na magkakaigwa mo nanin paramihan na dry run para luway-luway man na maresolveran ang problema sa traffic digdi sa syudad nin Legazpi. Kumbaga, one step at a time, so gigibuho na dry run, ano? Yan sabi pa di. Gulpi, bagaan mga choke points digdi. Pasko, talagang priority siyempre ang sentro, ang volume kan tao para siring dyan sa sentro. Dahil nga sa Christmas season, kaya priority ang area na yan dyan sa may Corner Rizal and dyan sa may SM area tabi pa di, para mentras. Roger Copia, so affair ka yan, dai pa abante duman sa hururon pagkatapos kanduang eren yan kung arin ang isusunod tabi. Patabi pa din, para mentras hilingon mo na ang epekto ka yan. Pero talagang sabi ni Mayor, talagang sarok-saron yan ang bilog na mga area dyan sa Legazpi na talagang may problema sa traffic. Actually, sarok-saron man na adalan yan base sa presentasyon ka sa bago. Pero para mentras next week expected yan naman ng duwang area na yan sa may Rizal and SM area tabi pa din. Roger, very good tabi kumpadre ngal na subaybayan ta yan and siguro sa aga kung dai makahuron kan enot na programa masortehan man kitang si Mayor isa man makaulay ta duman sa tingog kan Banwaan yan kung dai po duman makalaog sa enot na programa and kung tangon yan pa medyo busy pa gayud diyan si kunya budaso sa panahon ang sa tuyang taon ning prioridad ngunyan tabi kumpadre ngal yan sa aga sa aga muna yan ang update din base sa nagresulta kan Ororon Kasabado. Roger. Yan ang report Alang Mario DCGB. Salamat kumpadre ngal sa istorya hali dyan sa luwan. With our limited time tabi mahagad ko nakitang dispensa sa aga if ever na dai pa makahuron si Mayor Ismail duman sa enot na programa duman sa tingog kan Banwaan hinguahon taman na makahuron ta si Mayor Ismail manungod sa bagay na yan because ang traffic digdi sa Legazpi is a very, very, very vital concern na tatanems. Bako nang basta-basta kung ma-mishandle ini, nako, traffic is one of the problem kan mga investors. And saro yan sa concerns na dapat na agapan tulos-tulos kan sa tuyang mga gobernantes. Tabi Yan. Ma-dispense with mo na kita kain mo yan limited ang time na to and pwedeng busy pa yan sa aga kung sa tuyang makahuron naman sa programa and kung dai mainot tabi na makuang una sa iba man na programa mientras tanto si Karen Nicole Ala dagdagan ta daw ang istorya man. Karen Ala on the spot report. Karen, marhay na hapon, go ahead. Yes, thank you. Good afternoon, Tabi Sir Tio. Luway-luway ng pinagkukolekta kan provincial HR sa mga department head. Unofficial na listahan kan mga i-retain na mga job order as in casual na empleyado sa trabaho sa mga opisina kan Kapitolyo Provincial. Iyan ang kinumpirma mismo sa DCGB News ni Acting Provincial HR Corazon Revale kung sa insusog iyan sa direktiba ni Gobernador Noel Rizal na sikasuho na sa bulan na ini ang pag-akompasir kay itong mga nasabing dokumento na nakapalaman ang mga tuturugutan na sanang lumaog sa Kapitolyo sa laog na iyan kan tulong taon na administrasyon kan Rizal sigun digdi Sir Pio. May turo ng mga departamento ang nagparasa ng unyanin mga lista ki mga papabalalikon pang mga JO asin casual sa indang opisina asin pinagahalat pa kaini ang ibang mga opisina panganing pag-abot ng Disyembre pulido na ini asin maisumitin na sa gobernador bilang appointing officer. Kinumpirman na ni Rivale na halos 4,000 antig kakalkulong mga JO asin casual sa Kapitolyo na nagpapara-apply kitrabaho. Ang iba nagpupumilit ng magralaog sa ibong kankawaaramin appointment kung kaya pinagdesisyonan na kan opisyal na iluwas na mga saro
ang mga makakabaralik pa sa trabaho as in magkakaigo oportunidad na makapagtrabaho sa Kapitolyo Provincial kan Albay. Yan ang report. Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa istorya hali dyan sa Kapitolyo Provincial. Mientras tanto, dyan kita kay Chief Jimmy na nasalita. Jimmy Nasalita on the spot report. Kumpadreng Jimmy, Chief, good afternoon. Yes, salamat Abi Pade. Way of life na talaga. Ang mga taga Masarawag, Maninila, Tanlarura, ang pag-evacuar, kada bis na may nagdadangadang na maraot na panahon. Ngunya na hapon nagkaigwa sa liwat nin planning meeting. Anim diarare mo sa pamamayo ni Ma'am Joy Marabilia, Sud Mayor Gemma Anong Hoko asin iba pa, para ikondusir ang pagpaplano para sa preemptive evacuation. Alas 8 na naman sa aga Tabi Pade, sa pagsabing tibad para ura na naman, kay puhan na maidiskita na naman ang mga residentes sa tulong barangay sa Mayon Unit sa pagsabing mapagal-pagal mag-rescue kung nasa kasagsagan na kan pagbaha. Mapagalini sa lado kan LGU kundi warang maginibo kundi an aktibaran an kaligtasan kan mga residentes na pinag-aagihan kan mga pagbaha o flash flood and magin sa mga residentes tal kumusta mapagalman ini sa lado ninda dahilan sa kabarakot-bakot kan sa indang mga kagamitan hali sa indang original na istaran pasiring sa mga evacuation center. So sa aga, expected na naman tabi ini Pade, so magkakaigwa na naman in preemptive evacuation and sagkod na dahil natatawanin permanenteng solusyon. Ang problema sa tulong barangay na ini dyan sa Mayon Unit kan Ginubatan, iyon na ini ang practice kan lokal na gobyerno, way of life man sa lado kan mga constituentes. Roger, di alas 8 sa aga ang target na oras kan pag-evacuar giraray preemptive. Correct. Roger, di magprepara na sa mga nakakadangog ngunyan, ta iyon na ayan, kumbaga parte na kan sa indang dapat nagibuhon may kalamidad o dahi tabi. Basta minakusugan uran over. Correct. Roger. Parang nga nitang unyan dahil masyadong bagsak ng uran. Roger. Minasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadring Jimmy. Hali dyan sa 3rd District Analbay. Taot-tot, tababeltadahan tan istorya niya ni kumpadring Jimmy, ni Chief Jimmy. Jimmy Nasalita on the spot report. Hali dyan sa Ginubatan. Bago kita tukar kay tungso sa panahon, may mensahe mo na kita digdi. Sabi ni Majel Yabon, ano ba to? Tama ba to? Majel Yabon. Good afternoon po, Sir Pio. Saro po ako sa paradangog kan DZGB. Saro ka po sa iniidolo ko at paborito ko bukod kay Sir Henry at Mar. Lalo na po pag may kalamidad, may bagyo. Permi po ako nakamonitor sa Indo. Kung mag-aga kamo, ako mag-aga man nagdadangog sa Indo pag may special coverage kamo. Dahil lang po ako nagkapara-text pero permi ako niyaon para dangog dindo. Sa kabakungan nito. Salamat tabi, Majel Liabon, for the trust tabi and confidence na ipigpapaabot duman, pigatao mo sa DCGB and sa kuya man, personalmente na-mentionar kita. Salamat man tabi. Si Mensoy na Bernal de Fort, good afternoon tabi. Mensoy na Bernal de Fort. And ano po yan na Mahika Medicina? Cause I am interested para sa mouth sores tabian sa in mababakal. Dahil nga nakita kanta kunyan. Basta samok sa ito ni Tatanem. Sige tabi. Bueno, ini pong sa kamugtakan kan panahon, ipapadangog ta po giraray arog na kaining practice ta paano for reasons ilahad ko tanganing masabutan po nindo. Natata nagre-replay na lang kita tabi ipapadangog ko po ang entrevista kan sa moyang Vice President for Network Programming sa Pag-asa.
manungod po sa bagyo. For the following reasons, dai na kita maapod ta tanim sa baga. So ma-live kita, dai kita maapod ta for the following reasons. Primero, the proximity kan interview haranihon na maray natapos pa sana sa interview ka sa bago, alas 3 po ko mas menos pasado, then masunod naman kita, ma-interview naman kita, haranihon ang proximity. Ikadua, so nadangog kasubago kung kita mag-interview tal kumuesta, iyo man sana an ihahaputa. Okay? So, duman sa nainot na interview kay VP Henry na ipapaliwanag na po comprehensively naaanalisar na lokasyon sa inmaduman gabos. Ang mga iyan, iyo man sa nang ihahapot ko. Bako? So, tal kumesta pareho and the proximity haranihon tatanems. Okay. Ngunyan, on the part naman kan pag-asa, kung maapod kita tatanems, pag-araw kayo may mga bagyo, ang pag-release ninda kan bulletin every 3 hours na. Okay. So, data na ginamit ni VP Henry pag-analisar, paghapot, pighapot na baga ni VP Henry, papa-analisar na, pighapot na, pig-explain na duman sa programa ni VP Henry, so data na iluluwas duman 3 p.m. to 5 p.m. Now, proximity-wise na naman tatanems, maalas 5 na baga. So, every 3 hours ang 3 or 2 hours ang pagluwas kayan. So, sa mga oras na ini, busy na sa mga barkada ta sa pag-asa. Yan. Wako, busy na yan sa pag-compute, pag-analyze, gabos. So, habo taman sindang madisturbo na because the questions we will be asking is pareho man sa nangan itatadems. So, makukompromise taman so mga tagapag-asa, madidisturbo taman sinda, habo ta iyan tabi. Ta nagre-ready na sinda, kan maluwas na bulitin alas 5. And most of the time, kung maapod kita dyan, dahil na kita tabi, maaakomodar kan, sa totoo lang, pambihira. Minahagan na yung dispensa tabi na dumana sa nasang masunod na, kunya na bulitin. So, ni-rest na tabi, yan. So, iyo po yan tabi ang mangyari. And kung may bagyo na special coverage kita, may nag-text baga sa tuya, nagdangog daan mag-agaman, iyo na sa tuya man na parang template na tatanems. Pag na-interview na sa mainot, na masunod kita, yun na itong ipapadangog tayo man sana yan. Not unless na halimbawa ako, ma-assign man duman sa oras na, iyo sa oras kan pagpaluwas kan pinakabagong bulitin, halimbawa alas 5, nina hapon, alas 11 nin bangging matanga, yan, dispose naman kita, magibok itong sunakatudan ta ito tatanems, na pag-analisar kan bagyo, gura kadakula ini, sain ang volume kan uran, gura kadakul asing kakusugan uran kan nadara, sukusog kan paros, sain maduman, no arin pwedeng mamatean, anong mga lugaran, aagihan, etc. Dispwes na tabi. Kung matsempo, nayaong kita duman sa oras na ito, na pagpaluwaskan kunyan, kan ining pinakabagong bulletin, iyon na po yan. Pero kung arog ka ini, nasusundan, natapos na po, iyon na po yan. To be practical and logical tabi. Kaya, iyon na po, ini po ang madangog kitang maray sa pag-analisar ni VP Henry, pagpa-explikar kayan sa pag-asa, manood ka ining subagyo ta, may sabi ta kasubago tatanan, yung oras yung pirata baga, pag may makalamidan, pigpapadangog ni po yan. While we are thanking God na kita po napapasigwar, kitang kabikola na nalibapang mga lugar, medyo nalilibre sa bagyong ini, we pray man po tabi, duman sa mga aagihan kan bagyo. Na protehiran sindakan kagurangnan, subuhay, and the properties as well. Dahil kita magpundo na magpasalamat ta kita naligtas, ipangadyi ta sa mga aagihan kan bagyo tabi. So yan tabi, we listen intently and dyan na po maukudan na, so gabos-gabos na mga sistema manungod sa bagyong yan. Sa pagkipaghuron po kan samuyang Vice President for Network Programming sa Pag-asa Kasubago, si Say Sukahoron, pakikuan tabi digdi sa kuan Sukahoron ni VP Henry Kasubago.
Diyan sa Pag-asa. Yan, si Stephen Perez Batangas. Magandang hapon sa iyo. Stephen Perez Batangas. Good PMPU, tuning in via streaming app ng GB from Batangas. From Batangas, purong Batanggenyo ako pero nakaka-inspire tutukan at gawing halimbawa ang inyong blow-by-blow coverage tuwing may bagyo. Kudos sa buong reportorial team na magpupuyat kung sakali dahil sa bagyong Tino from Stephen Perez ng Batangas. Stephen Perez, God bless you. Salamat po sa tiwala sa DCGB. Even from Batangas, nagdadangog sa tuya sa DCGB pag may coverage po kan bagyo. Yan, nakahuro ni BP Henry sa tuwing madadangog na recorded interview si Sir Jim Bordales and magdangog kita intenti dyan na po pinag-analisar ni BP Henry pigpa-analisar na pigpagabos and maintindihan ta and kita maka-prepare and act accordingly tabi. Go ahead tatanim tabi. Okay, ini sa ni BP so kasubagong alas 2 na bulletin. Okay, sige. Durante digdig kay bagyong Tino. So si Tino naman tinernyaan sa iyang maximum sustained winds nasa mangyari ni. Severe tropical storm. So haloy-haloy lang mag-load ining Opo. I-check tabi. Severe tropical storm na siya. Actually typhoon category na Typhoon. kasi sa, Typhoon category na siya. Typhoon. Okay. Alas 2 na bulletin. Opo. Nasa, Okay. na po ini. Ang sa iyang sentro kasubago na sa digdi po sa east sa east kang Giwan, Eastern Samar. Ang coordinate niya nasa 10.4 north, 127.8 east. Inibiti padagos na naghihirap po kasi rin digdi sa direksyon kan Sulnupan. Opo. Medyo nagbaba siya sa iyang maximum speed. Okay. Nasa 25 na. 25. So, nasa 30. Opo. Nagbaba ki 5 km per hour. Pero maximum sustained wind since nga nasa typhoon category na. Opo. Nasa 120 km per hour. So maximum sustained wind as in Sugastines. Grabe, ano? So, Duros, nasa 150. Opo. As in, durante ka na kayo update kay Bagyong Tino. Opo. So, nagdagdag naman po ining may mga tropical cyclone wind signal. So, digdi sa Toya BP sa Luzon, kaiba na ang Bicol region. So, ang pinakahalangkaw manggararay na sa signal number 2 kung man sana ining southern part kang Masbate, particularmente ining Esperanza, PUB Corpus, Placer. As in, so ibang lugar po digdi sa Bicol nasa signal number 1 manggararay ining Albay, Sorsogon. Opo. So best of Masbate kasama o kaiba ining Tikaw as in Borias, number 1. So sa nganyan BP yan pa man lang ang igwang tropical cyclone wind signal digdi sa Pagikulan. Iyo. Day man nagbago so garo nga ni bubi na baba kinit so tumbok niya tabi Jimano. Iyo po BP medyo nagbaba kinita. Diit na nagbababa. So more or less talagang iyo na ini ang direksyon niya. Iyo BP. Dakula ang epekto kaining high pressure duman sa mainland China. As in Korea. So rich so puro kang high pressure. Opo. So nag-extend yan towards sa Toya sa dyan sa Taiwan. Inaabot nga ni digdi sa extreme northern Luzon. So ayun. Nagpo-push. Kaya tinulak siya pababa Iyo tabit BP. Tinutulak siya pababa. Napil mo bigo nagari pigtutulak ka pababa. Na-experiencean mo nagari titulak ka pababa. Na-experiencean mo yan. Medyo makulog sa buo. Di ka makaresist baga, di ba? Di ba? Yung VP. Dati kampa to, itutulak ka pababa. Di ka makaresist kung saan gusto niya darahon ang direksyon mo, di ba? Yung tabi VP. Araw ka ng direksyon kang bagyo. Okay. So, pero with that direction na nagbaba siya, itong Albay, Sorsogon, Masbate, sa Bicol, is still under signal number 1.
Yes, BP. Pero lauman ta na posibleng maglangkawan sa tuyang mga signal digdi sa Bicol. Oho. Habang marani ini digdi sa Central Visayas. Iyo mananggad. Ang point of entry niya, Giwan, migo. Iyo BP digdi sa Mm. ininganing Leyte provinces as in digdi sa Caraga Oho. region. So Ayun. dyan sa Siargao Island as in ining Bukas Grande. So pasiring siya sa may dinagat Ngiraray, going to Palawan area, paluwas Ang exit. ang exit. Sa Palawan. Okay. No rin tabi ni magiging harani sa probinsya ta sa Masbate, Sorsogon and Albay. Nakaharani digdi sa Bicol bandang sa aga na inibibig na mga around mga 10 hanggang 11 PM. 10 to 11 PM. Sagang Banggi? AM. Aw EM, sagang aga? Aga po. Ayun. 10 AM to 11 AM. Kung tayo magbago ang direksyon niya, kumamintin niya ng 25 kilometers per hour. Sa ngunyan DP, garo posibleng magluway pa ini habang magkarani dito sa land, mas may epekto man kaya ang hindi nga, kumbaga, topography kang ining kadagaan sa speed kang sarong bagyo. Lalo kapag nag-landfall na, Iyo naluway talaga siya. Iyo. Minaluya. Okay. So anong oras ang expected landfall niya tabi migo sa May Samar area? Iglalauman tapuan siya na Banggi, mga around mga 10 to 11 PM. At Ayun. Oo. So okay lang kita na ngayon. Sa aga na kami mag-broadcast. Ata ba di? Di man kita masyado digdi sa Bicol. Posible na pong mamatayan ang niya, medyo pag kusog-kusog kang Doros at siya na Banggi since typhoon category as in kung daip takto na sa sala ang diameter, ang radius niya nasa more or less na uminabot ng 300 kilometers. Dakula man Hindi po, nagdakula nga ni from 2, so po nasa 280. Oo. Dag 300 mo niyan. 300. I see. Meaning, kung radius siya, 600 ka ba ang dakula niya? EUBP, more or less. Pero baka siya perfect na Circle talaga. Mm. Pwedeng digdi ngayon sa itaas, medyo halapad ang sa iyang radius. And then, sa baba, medyo baka siya equal. Iyo So, pagkabilog niya. Tatanems, yun na tabi ito. Ayan, okay. So, if you listen intently, maliwanag na po. The way kan samuy kan pag-interview kan samuyang Vice President for Network Programming, maliwanag na po, nahugot na ang mga impormasyones na nakatudan nindong na dadangugman kung kita na tiyempo man na naka-duty kun oras nin pagliwas kan ining kunyan, ining mga buletin nin pag-asa kun may bagyo. Kaya yun na po yung tabi nasa tuyang paggagigibuhon, template na niya to yan, ta sangunyan, perang minuto sa nabaga, tatanems, maalasing ko na, sa tuyang mga pag-iriba dyan sa pag-asa, busy na po yan tabi. Nadangugta naman po, yung mga, pighapot ni Bipen, iyon pighapot, disdik pa kan mapan, iyon para hapot ko tatanems. Pag kunyan baga, pag nag-interview kita sa pag-asa, pabuelo sanday sana akong ribok-ribok tatanim sa dispwes na supakatapos na pag-urorestoryata tanganing maliwanag. So, yun na po yan tabi, and kung may bagyo, halimbawa that would be, yun na po pag nako na sa enot, i-replay ta na lang po, and magkukunya na lang kita ning liit tabi Now, itong pinagasabing high pressure tatanems, pag sinabing high pressure, inverse iyan. Pag high pressure, gustong sabihin, lipot. Yan. Pag low pressure, gustong sabihin, init. Yan. Now, low pressure, init. Paboritoan kan bagyo. Bitaminaan kan bagyo. High pressure, lipot. Kalabanan kan bagyo. Sabi baga ni Sir Jim Bordales kan pag-asa, may high pressure dyan sa may taas kang Pilipinas, sa Korea ba yun o sa Japan, basta may high pressure, sulipot, kaya nagliliklik pababa.
subagyo. Yan. Iyon. So yan na mga terminolohi nga kaituyo na para ulit-ulit. Tabi no. Sige. So we pray and prepare. We pray para dumampo sa mga kwan na talagang agihan kan bagyo. And so kadakulaan niya yung kwan tibad abutan man kita ding mga wurwisik. Ano sabi ba na Sir Jim, may mga lugar sa Bicol na pwedeng mag-signal numero 2. And nagkapirang lugar. Abangan ta na lang yan, taon-taon na 5 bulitin kan Pag-asa. Sige, halawig man ang mga parada tatatanems. Oras Pilipinas, 4:43. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Radvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Radvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8
a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Ravvax Legazpi, R&R Suite Sagmin Legazpi City near Aleco, Ravvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Ravvax Tabaco beside Siga Hospital, Ravvax Iriga in front of Yusan Iriga, Ravvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Ravvax Pilar, Ravvax Castilla, Ravvax Piudaran, and Ravvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Herprint, ang quality laging tunay. T-shirt man o polo, lahat panalo. Dito sa amin, wala kang talo. ATF sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya namin gawin. Herprint ang sagot, walang kapantay, lahat ng orders pasok sa husay. Herprint ang sagot, walang kapantay, sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay o simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Herprint, sigurado kang astig ang resulta. ATF sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya namin gawin. Herprint ang sagot, walang kapantay, lahat ng orders pasok sa husay. Herprint ang sagot, walang kapantay, sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable! Aber daw, diretso kita kang programa. Dua pang report. Then, paaram na kita parlamentars ko niya na Lunes, inutunta si kompadreng Jomar hali dyan sa 1st District. Jomar Bien on the spot report. Kompadreng Jomar, anong nangyayari tabi dyan? Good afternoon. Salamat pa rin, Pio. Maray na hapon sa mga parantabay. Malumlom ang panahon digdi sa 1st District. Pero dahil na naguran, kumparado ka sa bagong aga na makusugsuran, dumugpaan mga tinampo, dumugpaan na mga daga. Yan. Na dahil pa manalo'y nagtapos sa oran. Pero kalmado dahil ng oran, pero malumlumon pa. Mientras tanto pa rin, Pio, preparar manggiraray sin inalerto kang CDRRMO, City Disaster Risk Reduction Management Office kan Tabaco, ang mga barangay official sa mga costales na barangay kan syudad. Inang kinumpirmar sa DCGB News ni Mr. Guillermo Lato Pamayo kan CDRRMO kan Tabaco matapos na magkaigwasindan na
assessment pre-disaster sa meeting digdi sa syudad kasubagong aga sinabi ni Mulato na adalindang maray asin kung hilingon ang sitwasyon dahil man masyadong maapektaran ang Tabaco City kan paros pero giganti si paraninda ang mga posibleng pagkusog kang oran asin pwedeng pagtaas kan ukol kung kaya matapos ang meeting sinabi ni Mulato na tulos nindang inalerto ang mga barangay officials sa mga costalis sa barangay na maganda sana, preparado sana, sakaling magkaigwanin order of evacuation sa mga costalis kuning kaso mariparo na magtaas ang tubig sa mga costalis. For the meantime, puro lang sinda sa monitoring unang unyang parimpiyo kan panahon tangani na maalerto ang mga barangay official in kaso may mga tagbabago sa dalagan kan bagyo. Yan paripiyo ang informasyon. Jomar Bian, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Diyan man kita kay Joshua Bino. Then mabaybay na kita para mientras. Joshua Bino on the spot report. Go ahead, Joshua. Good afternoon. Yes, good afternoon, Paddy Serpillo. Good afternoon sa mga paraan tabay. Sa dagdag natong bareta, para man na mangyayari o kaya ipapotob na pagpapaibakwar ng mga pamilya sa munisipyo Paddy Serpillo kan Daraga Albay. Ini na kumpirmasyon sa pakipaguro nato kay Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer o kaya MDRRMO Engineer Bin Dineros. Alagad siguro sa iya, pinag-alert na ninda itong mga barangay dito sa munisipyo kan Daraga Albay na aktibong mag-monitor kan mga ipapalawas na forecast asin mga abiso asin na i-maintainer ang pagiging alerto sana dahilan ta medyo harayo man ang dalagan kan bagyo digdi sa Satuya. Alagad pwede kitang abuton kan mga pag-uuran. Nagpalawas na ni na advisory ang opisina ni Engineer Dinero at informado naman sabi ni Serpillo ni Mayor Vic Perete na nagsusugo duman sa mga barangay na i-aktibar ang sa indang kanya-kanyang mga barangay disaster risk reduction and management committee dangani ng makapag-monitor ka na sa indang mga nagsakupan at na makapag-responde in kaso kinakaipuhan. Apuera kay ni, suspendido mo na ang anuman ng mga pagpiripon sa Serpillo. May kinaraman niya ni Digdi sa nagadangadang kaya posibleng raot ng panahon lalo na ang pag-uuran. Sa ngunyan, nakasentro na opisina ni Engineer Dineros pagin ang lokal na gobyerno sa aktibo mo na sabi Serpillo monitoring ka na palibot atin sa mga masunod na forecast ka na pag-asa. Sa ngunyan, tranquilo pa man ang sitwasyon sa panahon, kaya susog sa informasyon sa Serpillo para man ng mga pangyayaring evacuation, alagad dapat alerto itong mga barangay, lalong-lalo na sa mga hararni sa salog, sa mga low-lying area, sharing man sa mga landslide prone area. Roger. Yan, sabi Serpillo ang dagdag na informasyon. Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua. Salamat man kan sa ido pag-antabay, mahal na amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita.